Ndi umusalikhana uwe ango ano ela mushifo shino ifwe nibo batwela abarangilila khurera bibindu bino khubikobosa ano. Kale khwasanyukhile nabi lwe kumwiko kuno wabula khulomba Wele khuri bikhabawo nga ebe kumwakha kwe 2020 tawe, byatatanganya nabi kumukholo kwefe. Ne ninali khwasanyukhile nabi lwekhuba khuli ni barambi, khuli khurambila atwela ni babandu befwe bakhurangilila khwabasimile ni khufura Dr. Stephen Waniaye Wetanga bakhurambile kumulimo kumulayi nari khuli khuramba buli isonda tsosi khuli khurambila atwela nga babandu nga bamasaba era khulimo ni efwe ari khuli bamutoto ta wabula ari khuli bamasaba khurambila atwela umasaba wama imanafu wama ibututo wama ibulambulu wama isilongo ni andu andi ni wanale ni mungokho yesitsana khuli khurambanga babana bamasaba nekhukana bandu bali ni tsinkwe inyumayo bali khutesatesa kabulomo bwawe khukana khukhwitsa khukhutabula kumukholo kwe mutoto fwe khwikulirawo babandu imbalu yasani bandu bacha bakhola kimikholo ewawe nekhwabole efwe mutoto ori khwikhole imbalu khuli khurangile bamasaba bache binjile imbalu yawe bungokho balanga bari lisaza lino bari lye bungokho yabakhale bari central bugisu nebona ari bashusa bari bungokho nemubungokho nga nikhuli muno khulimo bikha bili bika bari babilabi bari bakhasasha bari bamacheni bari babambobi bari bana khuli khulyo nenga khuli bari babana bamasaba kale nashilo ishindu she bamutoto ba isina mutoto shilika khwiyangisa ta isina mutoto lino ayo nkhulambulile ali khulekha nawo khulekha mutoto yaba omusani bakhale yaba wabyala kimitoto kimisala kimitoto kyesubona kyafwana kimikayile ekyo kyaba mitso kyafuna kimikayile bubofu bali kimitoto umusani yabikhalatsa eweweyo bali khucha mutoto bali khucha mumitoto khuche khutesele mutoto bali khuche mumitoto khuche mumitoto ufuna bulayi umuntu ukundi ibulafu bakhumanya ta bakoba kakwa kamutsilomo nga inkuboleye nefwe umusani ukhaleyo kimitoto ekyo niyo bantu bacha babusanila mulwa banga lushikho bali mutoto bashusa bamulanga bali mutoto shekhubonelakho nachye bufumbo oyo imutoto eno yamakhale balanga bali mutoto khale nimbalu nga bashili khwinjila ta bali mutoto khulwa shina kila balanga bali imbalu inyoyele mutoto kubanga efwe ba mutoto ya umusetsa balanga bali mwambu yabo mutoto isi umukhana murwa umukhana ye bamulanga bali simuto umukhana wafuya niyakhwalikha khumwambu niwe walera embalu yo nebalame bakhosesa lisina bali nabarwa nabarwa lisina lye umurwa umukhana umurwa nenga lisina lye bali simuto isoli khukanikha unono fwefe bakhulanga bali bamutoto basimuto babitsukhulu basimuto ende ya mwambu niyo sale fwefe bamutoto besubona nebulinga numanyile buli shikuka bali ni abantu nga nibalangana bali bano bana yubana shilebe bali bano bana yubana shilebe bali bano bana yubana shilebe fwefe kuli ba mutoto ne kubakamo ni nabubukha bubundi fwefe sisoli kuloma se bali umutoto omunana umusimuto umuwele era khukhwisaya kwosi nembalunga yanywele mutoto niyo yasalanila yanywele mutoto kale kwikhola kumusambo umukhana ayo ngetsa barawo kimisambo kyesubona era imbikho yo shili khufwatsa katawe paka nisha lero lwekhubanga nga nomuntu yimikhe yebulafu akanikhala ari tsina khutsino omuntu nga omusani wakhula wabira mumyakha nofwe wafuye ne batewe khukhala embalu omuntu yitsa akhandisa esho khubona nga kumusambo ako nikwabo nenga uli umusetsa omukisu umumasaba lazima omuntu nga wafwiye baliyo khumukhala embalu ninasho bitini ibyo ubimanya ori buli isina lyama khushindu buli shishindu shama khushindu niyo balanga bali bamutoto nafo shamila khumisala kimitoto satawe nefo chesi khuloma byo nababole shikhanga nishili ne imbalu yiyi ilikho kamiliongo kamakali ne shindu shili khukhutabula iya bale kale khuleshele bilala byobyo khurambanga khwikula embalu ifwe khurangile abana bamasaba binjile embalu fwe embalu nga yamile mutoto khwinjiye bulayi sindu babandu abana babene binjila bulayi busa lubwilo wache bari ila shila binjiye embalu bulayi nabo bamatsa kawo nibitsa ekhutandishile shalelo ta embalu yamakhale. Okay, isa ninjele embalu kama 1958 era ukhwama kimyaka kyositsana inyuma yo nga nimbona tsimbalu papa wasabenjisa basinga nenga bitsatsa kabantu bame busuku yayo bame bututa bame butatili bali khutsa khulolera bamutoto nga bitsa ni kumoyo mutwela era efwe khwinjila bashefu bakola bacha ni bashina Khuli nga khubabikile bandu binjile imbalu yawe bulayi, imbalu yakyendatsaka bulayi. Ne kumulanga kwesi ingupa ndi bamasaba muli ibulafu uyu. Nimukhome khubandu benyu bebuli bano bakhabonakisile imbalu yefwe ta, bakhonakisa ta kumulungo kukhakila bitsa nibakhutabulatabula emutoto ta. Efwe banyowa khukhale efwe niyo abana batse binjile imbalu. Efwe khubaresa ta, ekhulikho ni kumwoyo kumubi ni nanywe ta, fwe khukana khukwalasa bumasaba, khunyowe banyowe bakhale omwana umutoto bari pa, basi abana abandi bilekho batse binjile imbalu. Ne niye enywe kene mwinjisemo mureremo tsimbalana, bareramo womayi wetsilemo tsifwana tsirye, bitse bakhulomanisila ni mutoto ewefwe bakhuyombesela bakhubirisanga shindu shikha sana ta. Efwe khwikula imbalu, babana befwe binjila, khwanginjisa omusinde mutwela. Nekaita bano bari bakhalile omu mutoto, shiba shaweye abana abandi bosi batsa khwinjila imbalu. Amanga mwambo anyowe imbalu, niyo yakyenda efwe imbalu yakyenda yamila ano yama emutoto eno, yashishila ano yatsa paka eshikori ita yasana paka ebubila ebeyi, yarara yosi yabotokhelela eryo yatsa ebusukuya, niyo yabira yakobola inosi. Kila obona khwinjila imbalu, inyowa khulola khwatayi ikhu, isausi, yabotokhelela isausi yamala isausi yabira niyo yatsa yamalilisila itayi ibulambuli, oba isi khulandila khuri ibunambutye, imbalu imalilisilayo. Lwashina mumutoto anyowa khwinjila imbalu era bandu balukosi ne bari ba mutoto bari nibo bananu, bari nibo bakuka befwe nibo bakhunywela imbalu. Ari bebuli bama khubyo batandika khukhulekelesaka lwekhuba bakana kamapesa kashina sena takhumanya ta. Bitse khukhutabulatabulila khubindu bikhali namwo ta. Isi khulomela bikhalaka tsinjikho. Khwikula imbalu nga nikhwama simatsamatsa bari ba mutoto banyowa imbalu. Nefwe mbawo shesi ifwe khubaranganakho, ekhubakana tawe. Babandi batsa basoma bari ba mutoto bo ni babefwe kene efwe khwikulatsaka imbalu. Oshinyalikhana ta, kano kila abana babene bonekhe busa. Babana babene bonekhe busa, belwe khwomukana muri murebe imbalu. Kene mubone mwabene imbalu inyene kene ibalakule. Ukhwamanga imbalu yitsa ni kamakambila kamarafu nimbikho embi. Mwabene sena akamile mpa byesi imbalosi.